Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Jumpa lagi dengan saya Jutama dari Jalan-Jalan Sepak Bola. Di kesempatan ini ada beberapa update yang akan saya sampaikan. Yang pertama soal Sadil Ramdhani yang mahur akan pasukan buang jauh, bahwa jadi tak boleh ditewaskan. Yang kedua soal perpindahan player yang dirumorkan ke Johor Darul Takzim, serta Faisal Halim juga yang dirumorkan ke Selangor. Yang ketiga ini soal Dortmund yang anggap JDT adalah lawan kuat. Itu 3 berita yang akan JCS update ya. Oke, yang pertama ini soal Sadil Ramdhani, Sabah dan JDT jelang laga separuh akhir ya, leg kedua yang akan berlangsung di Stadion Sultan Ibrahim. Ini dari makanbola.com. Sadil Ramdhani mahu rakan pasukan buang jauh, tanggapan JDT tak boleh ditewaskan. Defisit 1 gol tidak mustahil dapat dipadamkan jika dapat mengulangi permainan bertenaga seperti mana di Likas. Demikian keyakinan dibawa Sabah ke Stadion Sultan Ibrahim bagi aksi timbal balik separuh akhir Piala Malaysia menentang JDT pada Ahad ini. Pemain sayap lincah sang badak Sadil Ramdhani berkata perkara paling penting adalah dia dan rakan sepasukan perlu membuang jauh, tanggapan JDT tidak boleh ditewaskan. Sebaliknya meletakkan kepercayaan tinggi kepada diri sendiri. Tegas pemain dari Indonesia itu lagi, mereka juga perlu menutup segala ruang kesilapan dalam masa sama memanfaatkan setiap peluang jika tidak mau berputih mata. Memang kami agak sedikit kecewa dengan kedudukan jaringan 1-0 ini, tetapi perlawanan pertama ini sememangnya agak tegang dan sengit. Namun seluruh pemain telah berikan yang diminta ketua jurulatih untuk bekerja keras di atas padang, dan motivasi yang diberikannya sentiasa menjadi pembakar semangat kepada kami. Harapan saya agar Sabah mampu beraksi lebih baik pada perlawanan akan datang serta mengambil sesuatu perlawanan ini. Saya masih percaya dengan diri sendiri dan rekan-rekan di perlawanan kedua jika kami boleh meneruskan rentak yang sama nanti di Johor, kata Sadil Ramdhani. Sebagai rekod, Sabah tidak pernah menjejak kaki ke final Piala Malaysia sejak kali terakhir melakukannya pada tahun 2003, manakala JDT pula yang mengintai aksi final kedua berturut-turut. JDT juga belum tewas dalam sebarang perlawanan domestik tahun ini. Rekod yang kini melebar kepada 32 perlawanan dan skuad Hector Bidoglio itu mengintai kejuaraan ketiga selepas terdahulu memenangi Liga Super dan juga Piala FA. Sebenarnya kalau ditambah Piala Sumbang sih ada 4 ya. Seperti itu. Ini menarik ya, ternyata Sadil juga masih optimis untuk boleh memberikan kejutan di separuh akhir laga kedua nanti. Nah, ini selanjutnya soal rumor perpindahan player yang dikaitkan dengan Johor Darul Takzim. Ini didatangkan dari beharian.com. Sihan ke JDT, Faisal disambar Selangor ya. Meskipun saingan Liga Malaysia musim ini masih belum melabuhkan tirai sepenuhnya, spekulasi perpindahan pemain untuk musim depan sudah mulai hangat. Kebanyakan spekulasi itu bermain di media sosial dan lebih menarik perhatian peminat bola sepak tempatan apabila membabitkan beberapa nama besar serta berstatus pemain kebangsaan. Paling mencuri tumpuan adalah spekulasi membabitkan 2 pemain meningkat naik, Faisal Halim dan penjaga gol Harimau Malaya Ahmad Sihan Hasmi Mohammed. Faisal yang beraksi bersama TFC sejak musim lalu dikaitkan dengan perpindahan ke pasukan juara 33 kali Piala Malaysia Selangor. Lebih menambah kehangatan apabila TFC akan berdepan Selangor untuk aksi kedua separuh akhir Piala Malaysia. Isnin ini dan Faisal menegaskan bahwa dia masih belum membuat keputusan mengenai pasukan yang akan disertai musim depan, walaupun memang ramainya ke Selangor ya. Saya pun terkejut sebenarnya dengan orang ramai mengatakan saya telah ke pasukan sini. Kesana saya belum buat keputusan lagi. Kalau saya sudah buat keputusan saya sudah umum, katanya. Ahmad Sihan yang juga penjaga gol Negeri 9 pula dikaitkan dengan perpindahan ke pasukan juara bertahan Liga Super 9 kali berturut-turut Johor Darul Takzim. Bagaimanapun setakat ini belum ada sebarang pengumuman resmi dari kedua-dua pihak, dan Ahmad Sihan ketika ditemui pada majelis pelancaran jersey baru Harimau Malaya semalam enggan mengulas mengenai kabar angin itu. Sementara itu, seorang lagi pemain Negeri 9 dan status pemain kebangsaan Ahmad Hussein dikaitkan dengan perpindahannya untuk Selangor musim depan.
Ya ini menarik ya, karena sekali lagi rumor ini tentu kenapa boleh ini pada ada sebabnya kenapa dikait-kaitin. Apalagi memang Shihan ini kan sudah selesai bersama Negeri Sembilan ya, tinggal fokus untuk tim nasional Malaysia gitu. Jadi ya sebenarnya kalau dia pun declare mau kemana tak jadi soal. Mungkin kalau Faisal Halim beda konteksnya ya, karena kalau dia declare mau ke Selangor dan besok mau lawan Selangor, takutnya ada konflik kepentingan. Itu yang mungkin dikhawatirkan. Kita tunggu saja nanti Faisal Halim update-nya seperti apa. Begitu juga Husaimi Pian. Nah selanjutnya ini menarik ya. Ini masih dari beharian.com, kaitannya dengan Johor Darul Takzim, kaitannya juga dengan laga JDT friendly match melawan Dortmund ya. Dortmund anggap JDT lawan kuat ya. Walaupun pernah menang besar 7 tahun lalu, Borussia Dortmund tetap menganggap Johor Darul Takzim sebagai pasukan kuat menjelang aksi persahabatan di Stadion Sultan Ibrahim 28 November ini. Klub gergasi Jerman itu membelasah Harimau Selatan 6-1 pada perlawanan persahabatan di Johor Bahru pada 2015. Penjaga gol Borussia Dortmund Alexander Meyer menjangkakan aksi sengit bakal dihadapi pasukannya dalam pertembungan dengan juara 9 kali berturut-turut itu. Ia akan menjadi perlawanan yang sengit dan saya pikir mereka juga akan bermain sehabis baik berdepan Borussia Dortmund. Namun kami juga sadar bahwa Borussia Dortmund mempunyai pemain peminat di Asia. Justru kami akan bekerja keras dan menikmati perlawanan itu, katanya pada sidang media hari ini. Jadi dijangka tampil dengan skuad lebih mantap kali ini selepas dibarisi dengan beberapa pemain bintang termasuk mesin gol mereka Blackson da Silva dan juga Fernando Forestier. Malah Harimau Selatan juga berada pada prestasi terbaik musim ini selepas mereka kepusingan kalah mati Liga Juara-Juara Asia buat kali pertama selain kekal dengan rekor tanpa kalah dalam saingan domestik. Selain JDT, Borussia Dortmund juga terlebih dahulu akan berdepan dengan klub Singapura Lion City Sailor pada 24 November ini sebelum menentang pasukan Vietnam 31 November. Nah ini menarik. Dan ini kita tahu ya, friendly match antara Dortmund dan JDT ini untuk tiketnya boleh dibilang ada kemurahan, kebijakan yang membuat tiketnya ini sangat murah dan paling murah di laga turnya Dortmund di Asia Tenggara. Dan kenapa mungkin ini menurut aku juga skornya tidak akan setelak dulu, karena kan ini friendly match, jadi JDT boleh menurunkan semua player importnya. Ya, dan kalau misalnya diturunkan, maksudnya opsinya itu jadi lebih banyak ya. Jordi Amat boleh main ya, apalagi Jordi Amat sudah mendapatkan keluarga negara Indonesia ya. Jadi menurut aku opsi yang akan dilakukan video beliau juga lebih banyak, dan kemungkinan Dortmund kan juga memang tak ada player-player yang ikut Piala Dunia, tak diperkuat player-player yang memang sedang membela Piala Dunia gitu. Jadi menurut aku sih memang kalaupun kalah, jadi tak kalah seperti pada beberapa tahun yang lalu yang kalahnya itu sangat signifikan, yaitu 6-1. Nah mungkin itu update untuk JJS malam ini. Kalau ada kesilapan aku mohon maaf. Sampai ketemu lagi di video berikutnya. Semuanya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.